Hello, bebon lok. Iyan olode National Highway, Assam Agartala Road. Ar area bo olode Nobinsora Bamor, Debasora bazaro siyot. Iyot ration shop, dealer-o dogan age, dogan pat age, ar mujungedi Buddho mondir ekkan age, ar hi hoide school ekkan age. Mujungedi uyo dhup guri ekkan iyen degotte, siyen olode schoolan. Te iyot ekkan readymade ghor beja obo. Ekkore pakka boundary wall de age. Ei gate banebar option raga oye. Ei je ador bangedi je goran degor siyen. Porana hole mujungedi part-ot ekkan dogano di pariba. Gore goro obo, dogane dogano obo. Ei se so boundary wall-an. Motamuti jaga iyot tin pabattun bej obo. Te age mui area bo ekka degang. Iyan olode goran ai. Te area bo olode ui toledi je buyen age, buyeno parot ikko nal age. Se nallo ebeladi song, ui toledi nallo ekka ekka dega jar. Te se nallo doge gurinei, guriye gurinei olode ei jagagan. Te toilet-or facility age, pani tanki age, ekka ekku renovation gurile ar hissu no lagibo, bises horoj no jebo. Te indi pijedi ekkan manujo ghor age, manuchune indi bej ada udo no goron, karon tara undi pot age. Iyen just, hi hoide, igun olo gorot berebarli terebarli sedokke pot age ekkan siyen. Indi tara mainly udon lamon no goron. Te goranor ye pijedi iyot iskulo loge simana age. Debasora iskulano puro dol simana. Ar simana loi hono bejal tejal nei, jodio dogoli jaga oleyo. Hittey iskulo boundary bo GPS gurinei boundary de oye, GPS o ebela tara no ebak. Te pore doromoro boundary de oye GPS oi. Department oi jagan bag gora oye, department o ei jagagan no nibo. Te itto degor goro condition an mui tomare guri guri degangor. Actually ei malikkor main Nobinsora bazarot aro ekkan ghor age, dol building ghor. Ar jehetu te businessman, te senottei ei hi hoide bazaro song moddhe jagagan loye goi de ai. Iyeno bazar area, tobe bazar area oleyo ekkena sigon bazar, ar Nobinsora bazaran ekka dangor hinette te siyot shift oye goi. Te iyenot, ei jaganot, ei goranot thebar hono jon nei, senotte te ei goran, jagagan sutto bejibo de ai. Te tumi porana hole sei paribagi, ei screenot dega jatte number bot call gurile mui tomare ei goran loi berei degei ani parim mui, loge malikkoyo thebo, hono osubide nei. Jaga simana loi haror hono bejal nei, goranot hono duj tuj hissu nei. Adame parale sagor manuj agon, sigunottun tumi pijor guri pariba. Ekkore dol jaga, dol ghor. Just malikko bejibode olode, te iyottun shift oyede senotte. Ei to current-or connection age, bidire wiring-o bekkani gom age. Nuo guri wiring toiring hissu gora no lagibo. Loge uyo ekkan school age ubot. Iyen 10 song schoolan, class 10 school. Ei je pottan brick soling, ar mujungedi ui 30-40 meter gele National Highway bo dega jar.